sore Mas Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Henry 48 Angler Tabalong. Kali ini kita mau casting ikan gabus lagi teman-teman. Casting ikan gabus di lokasi yang masih yang kemarin teman-teman, dekat di danau dekat-dekat pohon sawit teman-teman. Ini sudah sore teman-teman, kita sempatkan buat mancing, semoga ada hasilnya hari ini. Oke, kita lanjut, mantap. Bro, mantap bro, sambar Mas Bro. Mantap Mas Bro, one case. Ukuran lumayan Mas Bro, mantap. Oke, lanjut lagi Mas Bro. Sambar Mas Bro, udah digigit, udah disambar, kaget tuh. Di samping disambar Mas Bro. Strike Mas Bro. Mantap Mas Bro, one case lagi Mas Bro. Mantap Mas Bro, meskipun kesalan ya alhamdulillah lah.
Mantap cuy, lanjut. Ternyata ada biawak teman-teman.